Беслӕны дыккаг хатт сарӕзтой турнир футболӕй зындгонд футболист Зӕгъойты Аланы хъӕппӕрисӕй. Архайдтой дзы 8-ӕй 9 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппутӕ. Ацы аз командӕтыл дзӕвгар бафтыди. Ӕрыгон ӕмӕ ӕвзыгъд футболисттӕ ӕрбамбӕрзты сыхаг республикӕтӕй дӕр. Иумӕ ахъазыдысты. Турниры хуыздӕр йӕхи чи равдыста, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Нӕ уацхӕсджыты рмӕг Беслӕнӕй. Тренер ма хъазтагъоммӕ фӕстаг амынддзинӕдтӕ дӕтты ӕмӕ чысыл футболӕй хъазджытӕ фӕзмӕ тъӕбӕрттӕй згъорынц. Ныхмӕлӕууӕгыл хинӕй рацӕуын ӕмӕ пурти хызӕджы смидӕг кӕнын. Абоны хъазт уӕлдай вазыгджын у. Лӕмбынӕг ӕм кӕсы зындгонд футболист, нӕхи мзӕххон Зӕгъойты Алан. Лӕппуты хъӕуы сӕ сӕрӕндзинад равдисын ӕмӕ сӕ хъарутӕ бафӕлварын. Нӕ командӕ иннӕ хатт хъазыди иннӕ турниры третье место бацахстам, юностям фӕхӕрд стӕм. Нӕ смӕсты стӕм, мӕ райдыдтам дзӕбӕх хъазын, тренировкӕтӕ дзӕбӕх кӕнӕм мӕ йед ӕмӕ ма афтӕ рахъазыдыстӕм дзӕбӕх. Уыдон дӕр тыхджын хъазыдысты мӕ ӕмӕ сын иннӕ победӕтӕ, дзӕбӕх победӕтӕ, дзӕбӕх хъӕзтытӕ. Ахӕм ерысты фӕсивӕд архайынц фыццаг хатт, фарастгай азты йеддӕмӕ сыл нӕ цӕуы, фӕлӕ лӕппутӕ уыцы кары сты, цӕмӕй сӕ арӕхстдзинад ӕвдисын райдайой алыхуызон турнирты. Ерысгӕнджыты фӕнды равдисын, алчи сӕ йӕ ныхмӕлӕууӕгӕй хуыздӕр кӕй у, уый. Махмӕ дӕр уыди ахӕм турнир футболист Будун Будуновы номыл. Ардӕм та нӕ ӕрбахуыдта Зӕгъойты Алан. Сывӕллӕттӕн сӕ фыццаг ерыстӕ сты. Уымӕн сӕ нӕсӕг бӕрӕгбон хуызӕн сты. Дагестаны ахӕм ерысгӕнджытӕ не ссардзынӕн. Дзӕбӕх командӕ ис Беслӕнӕн дӕр. Ахӕм хуызы ерыстӕ фӕсивӕд куы архайой, уӕд футболмӕ тынгдӕр ӕмхиц уыдзысты. Ацы аз турнирмӕ фылдӕр адӕм ӕрӕмбырд. 10 командӕйы архайынц хуыздӕры ном хӕссыныл. Сты алы рӕттӕй, Беслӕнӕй, Дзӕуджыхъӕуӕй, Налцыккӕй, Махачкалайӕ, Ессентукийӕ ӕмӕ Цхинвалӕй. Финалмӕ ахызтысты дыууӕ командӕйы, Беслӕнӕй ӕмӕ Ессентукийӕ. Зын хъазт рауад. Иутӕ иннӕтӕн азмӕлыны бар нӕ лӕвӕрдтой. Разындысты ӕмдых. Бахъуыд сӕ пенальтиты сӕр. Фӕуӕлахиз Беслӕны командӕ. Зӕгъойты Аланӕн уый у ӕхсызгон, йӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр хъазын ам райдыдта. Федтон, дзӕбӕх хъазыдысты. Вот, турнир алцыдӕр вроде нормально ацыди. Вот, мӕнмӕ гӕсгӕ лӕппутӕ дарддӕр хъуамӕ тох кӕной, мӕ алцыдӕр уыдзӕни. Уӕлахиздзауты хорзӕхджын кодтой кадджын уавӕры кубок, майдантӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ не нтыстджын футболисттӕй. Турниры домӕнтӕм гӕсгӕ командӕтӕй фыццаг дыууӕ бынаты чи бацахста, уыдон Цӕгат Ирыстоны кад хъахъхъӕндзысты сывӕллӕтты футболон лигӕйы чемпионаты кубок рамбулыны ерысты. Гогаты Марат, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.